Mae diagram ymylder yn defnyddio bariau i arddangos set o ddata. A dyn ni'n defnyddio diagram ymylder os oes gennym ni yn math canlynol o ddata, unai data meintiol arwahanol wedi'i grwpio, neu data meintiol di-dor. Yn y fideo yma, nawn ni ddangos enghraifft o greu diagram ymylder ar gyfer y ddau fath yma o ddata. Nawr, nid oes bylchau rhwng y barau mewn diagram ymylder yn wahanol i siarts bar, ond rhaid i led pob bar fod yr un fath rhaid iddyn nhw fod yn hafal. Gadewch i ni gychwyn drwy ystyried y data yma fan hyn sydd yn dangos canlyniad arholiad ffiseg 40 o ddisgyblion ym mlwyddyn 8. Na gawd yr rhifa yn fan hyn i gyd rhwng 10 a 100, mae'r data yma yn data meintiol arwahanol, a mi ydw i fan hyn wedi grwpio'r data yn barod i grwpio sy'n mynd fyny fesul 20, 1 i 20, 21 i 40 ac yn y blaen. Felly, hefo'r tabl ymylder fan hyn, mi fedr rhywun mynd ymlaen a llunio'r diagram ymylder. Y tasg gyntaf ydy llunio echelin vertigol, sy'n gorfod cyrraedd 12, gafod yr ymylder mwyaf yn 12. Sylwch fod fi wedi marcio'r rhifa ar y llinella, a nid yn y bylchau, a fod fi wedi labelu'r echelin hefo saeth a'r gair ymylder ar y top. Nesaf, dwi am roed echelin lorweddol ar gyfer y bariau. Yn fan hyn, dwi'n meddwl na i adael 2 sgwar ar gyfer pob un bar, felly dwi angen lle ar gyfer 1, 2, 3, 4, 5 bar, felly 2 sgwar i pob bar, 1, 2, 3, 4, 5. A na i adael bach o le i gyrraedd y saeth, a wedyn y marc arholiad ydy'r label yn yr enghraifft yma. Yna, dwi am greu bariau, felly 2 sgwar i pob bar. Mae'r bar cyntaf yn fod yn 5, wedyn 7, wedyn 8, wedyn 12 ag 8. Mi wna i greu hynna rwan. Felly mae gennym fi rwan bariau sydd yn cyrraedd 5, 7, 8, 12 ag 8. Felly na i labelu gwaelod y bariau rwan, hefo'r marc arholiad perthnasol. 1 i 20, 21 i 40, 41 i 60, 61 i 80, 81 i 100. Un peth ar ôl, mae rhaid i ychwanegu teitl i'r diagram ymylder, tanlinellu'r teitl, a mi ydw i wedi gorffan y diagram ymylder yma. Nesaf, gadewch i ni ystyried y data yma sydd yn data di-dor gan fod â mesur amser, mae'n amser 30 o redwyr i gwblhau ras. Nawr, dwi wedi grwpio'r data yma'n barod i fewn i grwpio 5 eiliad. Mae'r grŵp gyntaf rhwng 50 a 55 eiliad yn cynnwys 50 eiliad. Mae'r grŵp olaf rhwng 70 a 75 eiliad yn cynnwys 70 eiliad. Nawr, i greu diagram ymylder ar gyfer y data yma, dyn ni'n cychwyn unio fel nathon ni yn yr enghraifft gyntaf drwy feddwl am lunio echelin vertigol. Tro hyn, yr ymylder mwyaf ydy 10, felly na i gychwyn trwy lunio echelin vertigol sydd yn cyrraedd 10. Sylwch eto bod fi wedi labelu'r rhifa ar y llinella, nid yn y bylchau, o gen fi saeth yr echelin a'r gair ymylder fan hyn. Nawr nesaf, yr echelin lorweddol, gafo gen fi ddata di-dor, mae rhaid i fod fwy gofalus yn fan hyn. Fedra i ddim just labelu gwaelod y bariau, fel nes yn yr enghraifft gyntaf, efo enwau'r grwpia. Efo data di-dor, mae rhaid i gael echelin rifol yn fan hyn, tebyg i'r echelin ymylder, lle mae yna raddfa 1, 2, 3, 4, 5. Ond fan hyn, efo'r amser, dwi'n gweld na'r amser cyntaf ydy 50 a'r amser olaf ydy 75. Felly, efallai beth sy'n drio wneud ydy trio defnyddio y sgwariau mewn fan hyn. Dydyn ni 2 sgwar ar gyfer bob 5. Ond hefo data di-dor, mae rhaid i o hyd gychwyn yn 0 a draws.
mi fedrai neidio unwaith i unrhyw rif dwi'n dymuno. Felly falle fan hyn, swn i'n neidio i 50, felly swn i'n rhoi rhwyg yn yr echelin, fel yma, neidio'n syth i 50, a wedyn defnyddio 2 sgwar bach i bob 5. So wedyn 55, 60, 65, 70 a 75 dwi eisiau gyrraedd fan hyn. Llinell a draws ar gyfer yr echelin ei hun. Saith ar y pen, a mae hwn, y rhifa yma, amser mewn eiliad. Wedyn, y syniad ydy, fel wnaethon ni o blaen, creu bar ar gyfer y data, felly rhwng 50 a 55, bar o uchder 2, rhwng 55 a 60, bar o uchder 10, ac yn y blaen. Bron iawn yn y nawr, i orffen mae angen ychwanegu teitl. Tanlinellu y teitl, clemesur, a mae'r diagram ymylder yma hefyd wedi'i gwblhau. I orffen, dyma chi set o ddata arall ar y sgrin yn nawr. Esynwch ddarn bapur sgwario allan, ceisiwch lunio diagram ymylder, ac ar ôl i chi orffen, cymharwch eich diagram ymylder chi hefo'r un yma mi ydw i wedi lunio ar gyfer y data yma. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.